Oh, hambai norokno, media rokno, tai naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno paiphlai hamjakma tai chobani chibai yapharo. Tini Hojagiri ter, obo wngkha Guru Charan Thakur School ni math-o. Wngkha Talpohor Club, obo para wngkha Robiya Sordar, Robicharan Thakur para. Oro to borok bosor brum brum no omo hai khe program narwk laio. Tini no first ang o program o phai sok paikha. Borok invite rima bai ebo belai no kha srango tai khatungo. Tamni hinmale omo hai khe no bisi brum brum borok khlai tongmani belai no kaham. Tamo hwnkhe para protibesi borok jotono thansa khlaiwi o club rok omo hai khe khlai laio. Teibo khnakha bongni bisingtwi khnakha. Tini to Lokhi puja, Lokhi puja hwnkha khe Hojagiri mane hojak tongmani sal. O hojak tongmani salo no manwi rok kisa misa khoklaio, obo wngkha riti niti agini. Manwi khoklaimani hinkhe oro hwnkha hwnkhe tei kisa juda khe nukjago, oro hwnkhe manwi rok khoklailiya. Omo hai kheno bong para protibesi rok kok chaplaijak, kebo manwi khoklaiya. O program o phaiwi no borok tongthoklaio, tai program rogo enjoy khlailaio. Tei sudu club obo sudu Lokhi puja ter ba Lokhi puja ba nini Hojagiri ter simi ya, borok onano puja rok bo onano program rok bo khlailaio. Hwnkhe khlaimani bisingtwi bongni para protibesi no naikolwi bo tongo, nainani bo dorkar club rok. Club sudu puja khlainani, sudu enjoy khlainani aboni simi ya. Para protibesi o tamo wngwi tong, tamo sogwi tong, mane somaj boro sogwi tong, somaj boro kwlwk da tong, somaj boro thangwi tong, aborok bo borok nainani dorkar ebong nam naio. Tini hwnkha hwnkhe tini bong bukhuk twi teibo khwnao mo somaj no tisanani bagwi ba bongni para protibesi no tisanani bagwi nai lama rok nangjago, school nangjago, oro borok teibo bong teibo demand rok tongo, oro bazar rok khainani muchungjago, bongni teibo uansukmani kuchuk hai se, bong uansukmani kotor. Ba para protibesi jahate oro o bazar rok khlaiwi nai, school, college, borok bebak no bongni sikha hoite nini bazar hoite bebak no uansugo, jahate bong o para protibesi rogo je hamya chaya chukya kwlwkjak tongnai rokno bongni o club ni hoite chubana rok muchungjago ebong chubai bo tongo, oborok bo khnakha. Tei kaham no borok step naharwi tongo, teibo step nahatung, ang bo joto tuk pore ang bo chubanai. Tamo hwnkha hwnkhe, tabuk hwnkha hwnkhe chwng saimano joto jagao no drugs rokni kubul tongma rok, o drugs hoite mukto manani bagwi nai borok teibo chaitok thung hwnwi nai bong thani kobongmung narugo. Drugs o jahate chini cherai rok, chini bwrwi wngthung, chwla wngthung, tabuk kubul tongmani jorao, obono hoite phiyoknani bagwi borok chaithok thung hwnwi kobongmung narugo bong bisingtwi. Hambai.